Хъыбарыщӏэхэм я зи чэзу къыдэкӏыгъуэм щӏыдодзэ, студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Фи махуэ фӏыуэ. Премьер-министр Медведев Дмитрий къыдигъэкӏащ Роскачество зэгухьэныгъэ къызэгъэпэщыным теухуа унафэ. Абы и къалэну щытынущ продукцэм и фӏагъыр къэпщытэныр. Дэфтэрыр министрхэм я кабинетым и сайтым къыщытрадзащ. Фӏагъым и дамыгъэ яӏэн папщӏэ предприятиехэм дяпэкӏэ я къалэну щытынущ щӏэныгъэ институтхэм зыхалъхьа мардэм я продукцэр трагъэхуэну. Ауэ а дамыгъэм ГОСТкӏэ зэджэ системэр зэрихъуэкӏынукъым. Роскачество зэгухьэныгъэм и лэжьыгъэр къыщыщӏидзэнущ хьэпшыпхэр къэпщытэнымкӏэ япэ ирагъэщэнухэм ящыщ ерыскъыхэкӏым илэжь промышленностымрэ сатумрэ. Апхуэдэу нэхъ ткӏийуэ къапщытэнущ сабий шхынхэр, бдзэжьейхэкӏхэр, дагъэхэр, шатэхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и мэкъумэшыщӏэхэм губгъуэ лэжьыгъэхэм папщэ. Гъатхасэр щызэфӏагъэкӏыну я мурадщ гектар 700-м щӏигъум. Абы къыдэкӏуэу бжьыхьэсэ къэкӏыгъэхэм щӏыгъэпшэрхэр халъхьэ. А лэжьыгъэм щигуащӏэгъуэхэм ящыщщ Петровхэ я цӏэр зезыхьэ колхозыр. Иджыпсту хозяйствэм егъэхьэзыр нартыхур щыхисэну хьэсэ. Нарт жылэм гектар 1000-м щӏигъу ирагъэубыдынущ. Къыкӏэлъыкӏуэу хасэнущ сэхураныр. Губгъуэ лэжьыгъэм къыщагъэсэбэп мыгувэу къащэхуа техникэщӏэр. Къэбэрдей-Балъкъэрыр зэрыщыту къапщтэмэ, гъатхасэр гектар 1101-м нобэ ирихьэлӏэу щызэфӏагъэкӏащ. Текӏуэныгъэ махуэшхуэм и щӏыхькӏэ Бахъсэн куейм и прокуратурэм и лэжьакӏуэхэр ветеран зыбжанэм яӏущӏащ. Япэу щыӏащ Хэку зауэшхуэм лӏыгъэ щызэрихьэу щыӏа Джэрыджэ Абубэчыр деж. Ветераным хьэщӏэхэм яжриӏэжащ зэрызэуар. Ар фронтым ӏухьащ ипэ дыдэм къыщыщӏэдзауэ. Малая землям щызэуащ, Днепр зэпрысыкӏахэм яхэтащ. Абы къыхэкӏыу Джэрыджэ Абубэчыр Вагъуэ Плъыжь къыхуагъэфэщащ. Белоруссиер хуит къыщащӏыжам лӏыгъэшхуэ зэрихьам къыхэкӏыу абы Хэку зауэшхуэм и орден къратащ. Уеблэмэ ар бэракъзехьэу щытащ. Абубэчырщ 1123 гвардейскэ артиллерийскэ полкым и бэракъыр Берлин нэзыхьэсар. Рейхстагым зэрынэсам папщӏэ абы Бэракъ Плъыжьым и орден къыхуагъэфэщащ. Ветераным зэрехьэ дамыгъэ лъапӏэ зэмылӏэужьыгъуэу 90-м щӏигъу. Унэм къигъэзэжа иужькӏи цӏыхубэ хозяйствэр зэфӏэгъэувэжыным жыджэру хэтащ. Данилов Василий илъэс 90-м нэблэгъами, нобэ жыджэрщ. Джэрыджэм хуэдэу абы саугъэт лъапӏэхэр хуащӏащ. Бахъсэн куейм и прокурор Къаныкъуэ Валерэ ветеранхэм ехъуэхъуащ къэблагъэ махуэшхуэмкӏэ. Майм и бгъур къоблагъэ. Абы поплъэ фронтым ӏумытами текӏуэныгъэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа тылым и лэжьакӏуэхэри. Курп Ищхъэрэ щыщ Къуэжей Сулътӏан Хэку зауэшхуэм щыщӏидзам илъэсипщӏ хъууэ арат. Арами зэрыхузэфӏэкӏкӏэ балигъхэм ядэӏэпыкъуу лэжьащ. Зауэм и сабийхэм гугъуехь куэд я нэгу щӏэкӏащ. Я адэхэр фронтым щыӏэу, езыхэр мэжалӏэу, апхуэдэу щытми заводхэм щылажьэу, окопэхэр къатӏу екӏуэкӏащ. Сулътӏан къызэрыхигъэщымкӏэ, Къуэжейхэ я лъэпкъым щыщу фронтым кӏуащ цӏыху 700-м нэблагъэ. Къэкӏуэжар тӏуращ. Сабийуэ щытами, лэжьыгъэ гугъум пэщӏэтащ, губгъуэми илэжьыхьащ. Зауэр къыщыхъеям щӏалэ Мэздэгу лъэныкъуэкӏэ тӏыгъа дэ зыщӏыпӏэ дей гектар щий, зыщӏыпӏэ дей 600, зыщӏыпӏэ дей 800 абы щыгъуэ шыпсафэ сыкӏуэфу щытащ, иджыпсту хуэдэу сощӏэжыр. Щӏакхъуэ пӏытӏа къызитщ, ди гъунэгъу лӏы гуэр щӏакхъуэщ ӏутти, шыпсым сигъэшауэ немыцыр къыдохьэ жари шыр сыутӏыпщи тӏэкӏуи деплъауэ щытащ абы. Ауэ сэбэпышхуэ дыхъуфу, дыӏэбэцтэбу, пэду щытаӏым. Ауэ шыпсафэ сыкӏуэфу щыта, бгъупщӏ. Къарэжь Хьэзизэт еплӏанэ классым щӏэсу бийхэр къуажэм къыдыхьащ. И анэр сымаджэ хъури, абы и пӏэкӏэ илъэс куэдкӏэ губгъуэм итащ. Нартыху жэпкъыр фӏанэкӏэ пыдупщӏрэ зыхуэтхьэсыжрэ дгъэсу, абы нартыху тедыпхъэр ӏэкӏэ лӏыжьхэм къэпым иралъхьэу дылэжьащ. Игу къегъэкӏыж Хьэзизэт. Зауэр иухауэ щыжаӏа дакъикъэри ӏупщӏу ещӏэж. Пшынэ еуэу дыкъэфа джэгу тщӏащ зэкӏэ пшынэ деуэу. Зауэр увыӏауэ девятый маю. 45 году. Белкӏэ дадытӏу губгъуэм дитт. Зауэ нэужьым Хьэзизэт жыджэру хэтащ цӏыхубэ хозяйствэр зэфӏэгъэувэжыным. Абы лӏыгъэ зэрихьам щхьэкӏэ япэ дыдэу илъэс 90-м иту медаль къратащ. Иджы аргуэру текӏуэныгъэ махуэшхуэр къызэрыблагъэм и щӏыхькӏэ орденхэр, медалхэр къыхуагъэфэщэнущ. Курп Ищхъэрэ къуажэм икӏыу фронтым ӏухьа цӏыху 103-м щыщу унэм къэзыгъэзэжар 142-ращ. Нобэ щӏалъхьэ Урысейм щӏыхь зиӏэ и артист Расторгуев Марк. Ар дунейм ехыжащ накъыгъэм и тӏым и ныбжьыр 93 хъууэ. Расторгуев Марк и творческэ лэжьыгъэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщӏидзащ плӏыщӏ гъэхэм. Минрэ щибгъурэ пщӏей гъэхэм къыщыщӏэдзауэ илъэс зыбжанэкӏэ Горькэм и цӏэр зезыхьэ Урыс къэрал драмтеатрым щылэжьащ, абы и унафэщӏуи щытащ. 2003, 2002 гъэхэм щылэжьащ Нэгъуей Мухьэдин и театрым. Расторгуевым ӏуплъэжыну хуейхэм макъамэмкӏэ театрым сыхьэтыр пщыкӏущым щызэхуэсынущ. Спортым дихьэххэм папщӏэ. Налшык щекӏуэкӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым урым-алыдж бэнэкӏэмкӏэ и чемпионат зэӏуха. Ар теухуауэ щытащ республикэм щӏыхь зиӏэ и ухуакӏуэ Джэш Руслан и фэеплъым. Зэпеуэр къызэрагъэпэщащ Къэбэрдей-Балъкъэрым спортымкӏэ и министерствэм, Шэрэдж куейм и щӏыпӏэ администрацэм, Жэмтхьэлэ къуажэ дэт спорткомплексым и гъэсакӏуэхэм, Руслан и благъэхэмрэ ӏыхьлыхэмрэ. Чемпионатым кърихьэлӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым, Ингушым, Осетие Ищхъэрэм, Ставрополь крайм щыщ бэнакӏуэхэри. Тренерхэм Налшык къашащ спортсмен нэхъыфӏхэр. Ахэр хьэлъагъ пщыкӏутӏым щызэпеуащ. Гъэсакӏуэхэр щогугъ ныбжьыщӏэхэм бэнакӏуэ цӏэрыӏуэхэр къахэкӏыну. Сабий ныбжьыщӏэхэм дыщогугъ зэхьэзэхуэшхуэхэм, дуней зэхьэзэхуэхэм я текӏуэхэр къыхэкӏыу, дагъэгуфӏэу, дагъэгушхуэу. Джэш Руслан и фэеплъ турнирыр иджы илъэс епщыкӏуплӏанэ хъуауэ ирагъэкӏуэкӏ. Абы япэ увыпӏэ къыщызыхьа ныбжьыщӏэ куэд иужькӏэ урысейпсо зэхьэзэхуэм щытекӏуащ. Ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынущ, узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэр бгъу, ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр тӏу щыхъунущ. Тырныауз къалэм хуабэр пщӏым щынэблэгъэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэу бгъу щыӏэнущ. Апхуэдэ дыдэу щытынущ Прохладнэ, Май куейхэм. Тэрч, Лэскэн районхэм хуабэр пщӏы, Къэщкъэтау поселкэм бгъу щыхъунущ. Республикэм и къалащхьэм хуабэр пщӏым щынэблэгъэнущ, къыщешхыну хуагъэфащэ.